Le troisième but des Bizarres a été tenté par le numéro 16, Thomas Gagnon, assisté du numéro 10, Emile Martel, et du numéro 13, Thomas Warner. Après 35 secondes dans la deuxième période.
Le deuxième but canard est dénoncé par le numéro 11, Justin Labrec, assisté du numéro 10, Joseph Vachon, après 3 minutes 18 secondes dans la deuxième période.
Ça va dans ta caméra. Non, Là, non? c'est correct, non. Ah ben. À cause de tout. Ah, Les ok. autres, on a fait le gardien, je l'ai pas remarqué. Ok. Regarde le petit trou.
Le quatrième but des Blizzards a été accordé par le numéro 11, Jacob Deneville, assisté du numéro 13.